žuto smeđem neredu nalazi se jedan mali žir. Svaki pokušaj da zaspi mu ne uspeva. Sve ovo šuškavo lišće mu ne da mira spavat, pa je žir odlučio da je došlo vreme da se šuma očisti. Čekaj, zaboravili smo metlu. Au! Ajde da odmah počnemo. O ne! Šta je ovo? Hej, pa to je bundeva. Ajoj, šta ako je ispod svake hrpe bundeva? Moramo to proveriti. Tup, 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 tup. Još jedna! Ajmo dalje. Vidi, ovdje ima 2 hrpe. Aha, a jeste vidjeli to? A šta ima tu? Moram ja ovo malo ubrzat. Ne mogu više čekat da vidim koliko ih ima. Ostala je još jedna hrpa. Koliko ih je? Hoćete mi pomoći zbrojat? 1, 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8. 7, 8. Hvala ti na pomoći. Sad imam ideju. I metla leti. Pazi pada! Dobro, ajmo sada dalje. Ajme, kako je slatka. Čekaj da vidite sve bundeve. Ima da budu najlepše bundeve. O da, ovo će biti ukrašena šuma. Evo još ova. Sad se samo nadam da neće opet lišće past. O